Hati barsa kaka shimna amsani IPF tuni MLA Bishoketo de Burma MLA ni resignation rumani Sumu asai tongmani MLA Bishoketo de Burma tipra motawo hapsinai habna bagino MLA ni asukta yakarka baksabas halayo bodolni bishingo kha kolema kisekereng ne bagai bodol yakarka MLA yakarka jotoni khetek mite kogno khunjo kanya woi srai Klaiburka shak baitang jungjal tongmani bagi se MLA yakarka tei sawi burka IPF ti bodollo tongoi tipralend na hne kogrumani abo rimana nukhorliya haine bagino MLA ni asukthai yakarka phia lukurone khaw khep angja MLA Bishoketo tipra mathawo habnaja eba habya o khep sumungno tebo srai khlairka bobagra shak baithang bi noga thangai MLA Bishoketo bai malayoi apro lukurone bukhawo kaisano kok thiti angja wansimo thiti angja MLA soisoino repeat MLA Bishoketo soisoino tipra mathawo thangsinai phia a salobo MLA Bishoketo khuk srai khlai saya bobagra shak baithangbo khuk srai khlai saya haibano lukurone bukhawo ke wansungmung thiti angja IPF tini GS Member Kumar Jomatia by duplicate IPF lagate hinjagi paikha paithago lukurong ni nasingma lukurong ni singma muthagi rekha 3 July tal ni 4 sal mare sangrong salo MLA Bishoketo MLA yakar mani hati barsani ulo tipra mathawo yagrena koksapkha habna khachongkha saklai burkha hezamara community hall nogo kotor khlai joining program ngnai tabuk sumung angkha MLA Bishoketo de Burma sachungna tipra mathaw hamnai eba dol thumoi abuni bagai lukura sharik jora nasingi tongna nangsinai sarik dam tham tamani jorawo hezamara community hall joto srai ngnai tei khnamani bubagra shak baithang bono lamsungnai manjangnai kotor tipra mathani adongrok aboba busuk kubui ingno sarik jora nasingi choyawi naitongdi srangchati kokbro koktuma